kochana gwiazdeczko. Jestem głosem miłości mamy. Jestem tu po to, żebyś poczuła się bezpiecznie, żebyś uspokoiła swoje serduszko i przypomniała sobie, że jestem z tobą zawsze. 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 Wiesz dlaczego? Bo miłość to coś, czego nie da się zniszczyć. Można ją tylko mnożyć. Można nią malować ten świat. Można się nią dzielić i rozdawać ją ludziom, zwierzętom, roślinom. Ale wiesz, jest jeszcze jedna strona miłości, o której większość z nas zapomniała albo po prostu nie wie. Wyobraź sobie, że miłością można uzdrawiać. Tak. I właśnie teraz, wracając do naszych korzeni, wypowiem całą swoją kochającą naturę, uleczając w tobie wszystko, co tylko potrzebuje tego pierwiastka miłości. Powinnaś wiedzieć, że dawno temu, kiedy cała nasza rodzina dusz mieszkała jeszcze w innym wymiarze, siedząc przy kosmicznym wielkim stole, podjęliśmy decyzję, że zejdziemy na Ziemię. Ziemię, która jest bardzo odległą planetą, położoną na peryferiach galaktyki. Panują tu trudne warunki, ale to jedyne miejsce, gdzie nasze dusze, czyli my, możemy wzrastać w światło. A tego, uwierz mi, pragniemy najmocniej. Chcemy być jak najbliżej jasności, bo z niej się wywodzimy. I to ona jest esencją naszego istnienia. Miłość to nasza składowa, to drobinki tego światła właśnie. I po ten pierwiastek odbywamy te nasze galaktyczne podróże. Najpierw na Ziemię wybrali się inni z naszego rodu, doświadczając tutaj różnych przeciwności. A my czekaliśmy. Czekaliśmy na swoją kolej. W końcu, dostając pozwolenie wszechświata, ze swojej mamy urodziłam się ja, jako twoja mama. I kto wie, może jako babcia twoich dzieci. Więc skoro tutaj jesteśmy, to czas skorzystać z wiedzy, która została nam przypomniana przez osoby pamiętające, skąd pochodzimy, mimo że tak samo jak my musieli przejść przez ziemską kurtynę zapomnienia, stawiając się tutaj. Kochana, najcudowniejszy promyku, proszę cię, głosem matczynej miłości, obrastaj w najjaśniejszą światłość. Lśnij nią całe twoje istnienie. Posypuję cię teraz złotym pyłem miłości. Każdy milimetr twojego ciała. Czujesz te puszki. Wypełniają wszystkie twoje komórki zdrowiem, siłą życia. Zmieniają je strumieniami miłości mojego serca na wzór najwyższej doskonałości.
wołam dobre, świetliste anioły, aby opiekowały się Tobą i chroniły Cię całą Twoją ziemską podróż, czyniąc to rękoma wspaniałych ludzi, których spotkasz na swojej drodze. Zwalniam Cię teraz, najdroższa iskierko, z niesienia rodowych ran, schematów, tajemnic i wszelkich powtarzających się uwarunkowań. Nie musisz dźwigać naszych ograniczeń, ciężarów, które wzięliśmy na siebie. Jesteśmy już gotowi. Wiemy, jak sobie z nimi radzić i robimy to. Ty jesteś wolnością. Jesteś czystą przestrzenią, potrzebną właśnie w tym czasie i tej części kosmosu. Na Ziemi, która Cię uwielbia i przeobraża się również dla Ciebie i dzięki Tobie. Jesteś lustrem miłości. Twórz ten świat, akceptując dostępne tu emocje i odcienie. Kochając siebie i innych. Wiesz, że Ziemia produkuje więcej światła dzięki każdej duszy, która kiedykolwiek stąpała po niej. To my zasilamy ją miłością, a ona ją mnoży i karmi nasze ciała. Czerp, wybaczaj i zamieniaj w radość. Niech Twoje długie ziemskie życie wypełnia zrozumienie. Mój świetliku, mamy jeszcze tyle do zbadania, do wypowiedzenia, ale teraz czas na to życie właśnie. Pamiętaj tylko, że jestem zawsze. Mom.